Manúice agó sailé añár bukkán fáçi zagói, kintu añár zormo eçé óileyo añár kissú attiyo sózon, añára Rohingyar sukór faní zaibói, 25 agó sailé añárar buk fáçi zagói. Nizor deccánot zai nofarir dé sélai Bangladecór mazé bocóbac gorir. Rohingya mozulum, añára kintu mozulum nái ehón. Añára Bormattú aicté Allaré daki daki aiccí. Erá ene long tomacá cúru gorí di. Tuáñra ki mozulum asé niki? Allaye añárar dua kobul goríbo? Honódine kobul nogoríbo. Tó bái, moinde sailé morotfuain loi nacer, en matái mitiling bái bái nizar ókkol morotfuain loi nacer, maiyafuain morotfuain loi nacer. E iín gorár mazé añára Rohingyar dingán 8 bosór fúrai giyé dé. E dec iánot aiccí dé meheman. Maincé óde hotá hoó, foriyar gór sefere dhor. Yé añára oinno decót bocóbac gorí mani, añárattú dhorai ene sola foribó. Bicí uore uçíbolla nasiyum, sób somoi sóñço tákiyum. Assalamu alaikum. Keén asó? Añár adoror Rohingya báiyain ókkol, acá gorí beggín bála asón. Onorár hañsé ekkán bídiyo loi aiccí, onorá bídiyo tán no fai céc foijjonto sailé oboicco onorár hazor dhúkibo bídiyo gán. Tó cámne ar hoiddin asé, 25 Agost. E Agost mac ibá eén ekkán mac, eddíke ek decór maincóre kúcir mazé uccáho diyé, addíke Arkan decór Rohingya musúlmander sukór faní nizzatonor mazé céc óiye. Yían óiye dé e Agost mac. E Agost mac ibá Bangladecór maincólla kúcir din óileyo, mac óileyo, añára Rohingyallai ocántir uggúa mac. Aziya eén goitté goitté ar hokkán din, 6-7 din gán baki asé, 25 Agost aicé. E añára Rohingyar sukór faní zaibói, 25 Agost ailé. Añárar buk fáçi zagói, nizor deccánot zai nofarir dé sélai Bangladecór mazé bocóbac gorir. E añárar bisar gorór hoité hoité 8 bosór añárattú giyói. 25 Agost ailé 8 bosór añára Rohingyar zibonor uttú lula gari soli ene giyói fán ekkán ocánti 8 bosór giyói. Añára aij foijjonto añárar deccán loibollái honikiyó eto kucíc gorár foreyó, honikiyó añárar deccanóllai honikiyó mati nuaiyér. Diyum diyum, zeén maincé óde hotá hoóde, gura fuaindóre bárait fare. Futiya tollá ibá innúm hoói hoói bárat. Yían yó añára gura fuaindór moton ói giyé goi, añára Rohingya mozulum báiyain ókkol. Añáráre dibo, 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 kala dibo. Hoói hoói kala dibo, hoói hoói ene bára bára laikké, aij foijjonto kala gas ze, kala ziyáttu síri aní dibo, kala gas íba foijjonto azó noluwai. Kintu e 25 Agost ailé añár bukkán fáçi zagói. Kintu añár zormo eçé óileyo añár kissú attiyo sózon Bormár mazé accíl, ínti eçé Bangladecót aiccé, tarár sukór faní dekíle añárar hoilda fáçi zagói. Añáraró ekkán dec accíl. Añárar zormo eçé óileyo añára kintu aij foijjonto Bangladecór fuain soledde erimma gorí solit nofarir. Kiyólla buli hoilé, añára ete eçé zormo óiyi deri, añárar ekkán dokument fottor nái, théngor tole meçi nái. Añára óde óde Rohingya. Tó báiyain ókkol, onoráre ekkán hotá hoitó sai. Cámne 25 Agost aiyér, bekkúne 25 Agost falon goríyum. Toi añára eré Rohingya kempot táki ene unnoti ói no faijjum. Kiyólla buli hoilé, eçé lekáfora gorí baade yó honó ekkán nizor bóbiccótolla ham gorí no fari. Kiyólla buli hoilé, kempor mazé lekáfora asé asé hoiléyo big education añárar kempor mazé nái. Añárar deccán añára saiyum. Kiyólla buli hoilé, eçé añára kissú gorí no farir. Añí onoráre ekkán hotá hoi, añár górot ekkán gór bainní, e diyán tinnán din agor hotá hoiddé. Zemon Bormár mazé tattá gór bane, erimma gorí dui tala gorí ekkán gór bainní. Karon añárar mazé femili bicí. Femili bicí mane añárar mazé prai ek femilir mazé 15 óite 16 zon. Gór macállah kempor mazé zotodúk asé, toó gór dhoóñr. Kintu añára biyá goijjí, bái indi biyá goijjé, nati futi añár bafottú óigiyoi. E harone añárar górgan sóñço óiye, en óine añár górgan ki goijjí? Urimikká bac diyéne, honó gas diyéne bainní de noó. Urimikká bac diyéne górgan urimikká tulí, tolottú tattá gór sistem gorí tattá mari górgan bainní. Dui din no, baniyéne 1.5 lak thiañ hóros óiye górgan baindé, urimikká tulíyene. Dui dinor din aiyéne báñgi diyé. Aha, ki hoctho lage de báiyain ókkol. Kintu añárar dec óilde ga, tattá gór noó, bilding tuiltam de urimikká bicí goríyene. Añáráre honikka kissú hoi no faitto. Estániyo maincé bilding dhoóñr dhoóñr gorí goríleyo kissú gorí no fare. Toó báiyain ókkol, e dukkór hotágan onoráre hoitó aiccí. Toó 25 sámne, 25 Agost aái zargói, añárar Rohingya ókkol 8 bosór haçi giyói. Toi onará 25 Agost falon goríbolla cesta goríba, ar zun añárar mozur Rohingya báiyain ókkol decólla ham gorón, mujahid báiyain ókkol, onará soón, añárar deccán añára loibálla, karon añáráre honikka dec loi dito no. Añárálla honikka matiya nái, matibo óiye ete hái di zargói de. Añárálla honikka matito no. Karon giyar mazé Filistinor mazé Israel zuddó goijjé de, hoón dece mariyéne, Filistinore Iran óite dóriyéne mariyéne giya goijjé. Añára Rohingya kemp, Bormar mazé Ingíris zulum goríyéne Mog sorkare añárar maa boinan mari félaidde, añárar deccán honikka loi dibolla matibolla nái. Karon Bormar mazé sombadik nái, boro boro social media nái. Táki toka uggúa fiñára moilleyó social media dhuittó, sára world e dekító, añárar bisargán goittó. Karon añáráre zalom hókumot ín goittó no de. Tóu báiyain ókkol, beggíne e dec yíanot aiccí de meheman. Maincé hoóde hotá hoó, foriyar gór sefere dhor. Yé añára oinno decót bocóbac gorí mani, añárattú dhoraiyéne sola foribó. Bicí uore uçíbolla nasíyum, sób somoi sóñço tákiyum. Eçé idaning boóut fuain ókkol, boóut giya ókkol dahá zadde, decór ikká nabáber ze TikTok uggúa bair ói, ze hóraf hóraf hotá hoór TikToker ókkolé. Acá gorí keém gorír hoggúa fuain asé, ze bura bura hotá kintu hoór TikTokor mazé. Fura Rohingyar ekkán izzot fálai féler. Maiyafuainde sailé morotfuain loi naser, em matai, mitiling bái bái nizar ekkán morotfuain loi naser, maiyafuain morotfuain loi naser. Iín gorór mazé añára Rohingyar dingán 8 bosór fúrai giyé de. Ki goródde hoói no fari. Edin ekkán video dekí de maiyafua uggúa kurata dábaine matát thikka di naser de, thikka di naser de. E rime borbat ói giyé de. Maincé hodún, añára bólle Rohingya muzulum, añára kintu muzulum nái ehón. Añára Bormattú aicté Allaré daki daki aiccí. Erá ene long tomacá cúru gorí di. Tuáñra ki muzulum asé niki? Allaye añárar dua kobul goríbo? Honódine kobul no goríbo. Tóu báiyain ókkol, ín no gorí ene fañs ottó nomás fori nizor deccán loi faribán, cesta goríban. Tóu añár video keén óiye oboicco comment box or mazé hoói fariban. Ar añár video yián fúni ene boóut báiyain hosto laibó de asé. Allar waste hosto lailé maf gorí diyon. Tóu beggúne bála táiban, susto táiban. Assalamu alaikum.